Ib tug poj niam ntse ntse, hnub twg nws yuav nrauj nws tus txiv, nws yeej yuav tsis hais tas li ub i tias kuv yuav tsis yuav koj na. Tus poj niam ntse ntse, kuv twb yuav tawm tag kis nag kis, kuv twb tsis qhia koj na. Kuv twb tu siab rau koj tshuav tuag, kuv twb tsis hais rau koj tias kuv tu siab rau koj lawm na, kuv yuav mus na. Cov poj niam uas nws pheej hais tas li no rau nws tus txiv, vim yog nws hlub hlub nws tus txiv, nws tseem tsis tau ready mus na. Yog koj yog ib tug txiv neej es koj tus poj niam tseem hais txhua txhua hnub rau koj tias muaj ib hnub twg kuv yuav tsis yuav koj, muaj ib hnub twg kuv yuav mus ntawm koj, tus poj niam no nws ntshaw koj txoj kev hlub tshaj plaws, kav tsij hlub nws na, vim rau qhov tias nws mus tsis tau ntawm koj. Tiam sis nws xav kom koj paub hais tias nws muaj siab muaj ntsws, nws lub siab tsis yog hlau. Nws xav kom koj los ua thiab los kho kom tau li nws hais, vim nws tsis xav tso lub neej tiag tiag, es nws thiaj li xav los qhia rau koj kom koj kho koj qhov mistake. Tiam sis tus poj niam uas nws tsis hais ib yam dab tsi rau koj, nws chim los koj tsis paub, nws twb yuav tsis yuav koj los koj tsis paub. Tus poj niam ntawm no ces kuv hais rau koj paub tias dej txiag paug siab, nws lub siab ciaj hlau thiab ciaj pob zeb tas lawm, hnub twg nws mus koj tsis paub txog. Ces kuv qhia rau koj paub tias koj los kho cov ntawm no, es hnub twg yog hais tias nws tham nws tsis tso tseg kiag, hnub ntawd koj kho tag txhua zoo txhua yam, koj noog koj tus kheej hais tias kuv kho tas lawm na, kuv kho tas lawm, tab sis mas kawg nws tsis hlub kuv lawm, ces xav tias kuv muab tus txiv ntawm no nrauj kiag.